Si loin et si vive dans l'imagination. Justement, le gars qui dort là-bas, ou qui fait semblant de dormir, c'est pareil, il ne bouge pas. C'est un Italien. Il nous vient de ce pays, l'Italie, qui plonge sa jambe dans la mer Méditerranée. Il est confortable, tout au fond, comme le pied de l'ancêtre dans une vieille chaussette, humectée par l'usage et au parfum. Le dormeur donc que voici, celui dont je vous parlais en effet auparavant, est imprégné des mythes qu'a vu naître la vieille chaussette de mer. Grec, juif, phénicien, arabe, égyptien, et j'en passe. Mythes qui parfois se rencontrent, parfois non. Et c'est justement quand ils ne se rencontrent normalement pas que, encore lui, le dormeur, que je vous expliquais tout à l'heure, s'amuse à les faire rencontrer. Et là, ça devient intéressant. Par exemple, le mythe juif de la pomme d'Adam et Ève a fait le tour du monde et... Ce n'est pas une pomme. C'est une pomme. Demande-le à qui tu veux. Demandons-lui. C'est lui le Méditerranéen. Il dort. Pas de problème. Celui qui dort, sauf s'il est mort, se réveille à son sort. Suis-moi.
caressé par la mer, embrassé par le soleil, qu'enfin il trouva le stratagème pour les aborder. Il vit que l'homme était de loin le point faible, nettement, capable de commettre des bêtises. Il s'attaqua donc à la femme. Il fait frais sur l'île à la petite brise du soir. Le soleil se couche alors que non loin de là, la mer bavarde avec son perpétuel va-et-vient de vagues. Adam se tient debout, caressant de sa grosse main le tronc d'un arbre de fille. Adam, un homme extrêmement poilu, à la peau brune, court et bien baraqué. Si le système décimal avait déjà été inventé, on pourrait dire qu'il atteignait aisément 1,90 m, mais les mètres et les centimètres, ne parlons pas des kilomètres, n'ayant pas encore fait leur apparition sur Terre, nous devons nous borner à dire qu'il s'agissait d'un colosse musclé, avec des longs cheveux noirs qui coulaient jusqu'à la moitié de son dos carré, une barbe noire, elle aussi, crépue et broussailleuse, peut-être même habitée, étant donné l'absence à l'époque de méthodes antiparasitaires. De ses petits yeux, entre parenthèses la seule chose petite qu'il avait, il observe sa compagne. Elle, beaucoup moins poilue que lui, sauf dans les endroits canoniques, mais d'un teint beaucoup plus foncé, d'un noir presque d'ébène. Assise par terre, elle joue gentiment avec sa chevelure. Elle couvre sa poitrine avec cet immense étredon capillaire, et puis, avec un sourire malicieux, elle cache son sexe à la vue d'Adam. Et oui, les vêtements non plus n'avaient pas été inventés, donc pour les petits jeux de séduction, il fallait s'adapter avec la vaste chevelure qui était en dotation par nature pour cacher et dévoiler, cacher, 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 dévoiler. Bon, la séduction, hein. Comme s'il y avait quelqu'un d'autre à part Adam à séduire. Bon. Mais l'homme aux beaux muscles, ce soir-là, n'était pas de l'humeur pour les petits jeux qui préludaient à la seule activité intéressante depuis leur création. Je m'en vais un peu voir la mer. Et il s'en va. Ève pensa brièvement que si la poésie avait déjà été inventée, Adam aurait bien pu lui en dédier une, en s'inspirant romantiquement de la mer. Mais la poésie non plus n'avait pas été inventée. Donc Ève se proposa tout banalement de recommencer le jeu de cacher et dévoiler lorsque son homme serait de retour. Soudain, elle aperçut, dans le contre-jour du soleil qui plongeait dans la Méditerranée, deux silhouettes qui s'avançaient vers elle. L'une était maigre, à la croupe haute, un peu bossue, avec des poils hirsutes qui couraient tout le long de son corps, étant donné qu'il ne faisait que trémousser sous le souffle du vent, et l'autre plus petite, au pas maladroit,